Вормон нунал кырӟа урам. Пересь кенак гинэ бӧрдэ. Вормон нунал сярысь кырӟанзэ гитара улсын быдэстэ Мария Садовникова. Николай Байтеряковлэн «Фронтовикъёс вамышъяло» кылбурезъя гур гожтӥз. Та кырӟанэн нылаш Быдӟым Вормонлы сӥзем конкурсэ пыриськоз. Отын вань сыӵе мажорной тональностез. Ну, просто отын, ну, пересь кенак сярысь вераське, со возьма пизэ, кудӥз ӧз берты. Вераське, что адямиос куло ини, фронтовикъёс куло ини, быро. И тани «Бессмертный полк» вань ук, соин ик как бы кылёзы со тусбуёсы. Мария Садовниковалы конкурсэ пыриськыны колледжысь дышетӥсьёс но юрттӥсько. Вормон нунал. Голос. Вормон. Вот как ты говоришь? Вормон нунал. Нунал, опору добавь. Она хорошая инструменталист, вот она на крезьгуре занимается, на удмуртском традиционном инструменте. И вот сейчас нужно вот свой голос искать. Это первый курс, это только начало. То есть, чтобы это было внятно, очень индивидуально и, ну, отличалась ты от всех других. Быдӟым Вормонлы сӥзем конкурсэ та дырлы 30 пала куриськонъёс вуэмын ни. Удмурт кырӟанъя вожвылъяськонлэн дунъясьёсыз ужлэсь оглом удмурт сямо луэмзэ эскерозы. Та конкурс кырӟанъёслэсь лыдзэс но будэтыны кулэ. Быдӟым ожлы сӥземъёсыз та вакытэ туж ӧжыт. Самой тодмоосыз «Мар война» та кырӟан и Герман Репановлэн, Александр Ботяковлэн кылъёсъя гожтэм «Сӥзьыл» кырӟан. Вот самой кык сыӵе бадӟым, зол, усто гожтэм война сярысь кырӟанъёсмы. Удмуртъёслэн ож вакытэ ӧй вал кылдэмын сыӵе туж секыт вакыт сярысь кырӟанъёс, малы меда. Но со вакытэ тужгес но трос удмуртъёс кырӟаллязы ӟуч кырӟанъёсты. Куриськонъёсты кык нунал, 15-тӥ южтолэзёзь витё на. Бӧрысь дунъясьёс соос пӧлысь устооссэ быръёзы. Соос ик 28-тӥ южтолэзе Удмурт кун филармониын радъяськись концертэ пыриськозы. Отын ик вормисьёс шараямын луозы. Борис Петров, Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс».